Пщыхьэщхьэ фӏыуэ къэзыгъэлъагъуэ Черкесскщ, иджыпсту щыдгъэгъуэзэнущ республикэм и къэхъукъащӏэхэм. 1192, ещанэ гъэхэм зауэ зращӏылӏа Абхъазым дэӏэпыкъуну япэ дыдэ кӏуахэр Ищхъэрэ Кавказым ис лъэпкъхэращ. Лӏыгъэ зэрахьэу, абы яхэтащ Къэрэшей-Шэрджэсым икӏахэри. Куэдми къагъэзэжакъым. Ахэм я фэеплъ сыныр тхьэмахуэ кӏуам Черкесск деж къыщызэӏуахащ. Абхъазым щекӏуэкӏа зауэр зэриухрэ илъэс 90-м щӏигъу текӏыжащ, ауэ ар зи нэгу щӏэкӏахэм я дежкӏэ дыгъуасэ къэхъуа хуэдэщ. Куэдым къызэралъытэмкӏэ, куржыхэм зауэр къыщаублэм, къаруушхуэ темыкӏуадэу, зэман кӏэщӏым Абхъазыр яубыдын я гугъат. Ауэ егупсысакъым ахэр Ищхъэрэ Кавказым ис лъэпкъхэм я лӏыкӏуэхэр къапэщӏэувэну. Гузэвэгъуэ ихуа я къуэшхэм я деж япэ дыдэ нэсахэм ящыщхэт Къэрэшей-Шэрджэсым икӏахэри. Куэдым я щхьэр щӏагъэтӏылъащ Абхъаз щӏыналъэм. В те трагические дни 92 года 119 Зауэр къыщежьа ипэ махуэм къурш щхьэдэхыпӏэхэм къыщызэпрыкӏхэурэ ди лъэпкъым зыкъытщӏагъэкъуат Ищхъэрэ Кавказым щыщ ди къуэшхэм. Сэ си фӏэщ мэхъу, зэманыр кӏуэ пэтми ахэм зэрахьа лӏыхъужьыгъэр цӏыхухэм зэращымыгъупщэнур, мамырыгъэр зыхуахъума щӏэблэм ахэм пщӏэ нэс хуащӏурэ къызэрекӏуэкӏынур. Сэ нобэ захуэзгъэзэну сыхуейщ Къэрэшей-Шэрджэсым ис лъэпкъхэми, Ищхъэрэ Кавказым щыпсэухэми мамырыгъэрэ насыпрэ яӏэну. Абхъаз зауэм хэкӏуэдахэм я фэеплъыр къыщызэӏуахым щыӏахэщ Къэрэшей-Шэрджэсым и правительствэм, цӏыхубэ зэӏущӏэм и лӏыкӏуэхэр, Черкесск къалэм, хэгъэгу куейхэм и унафэщӏхэр. Абхъазым къикӏауэ хэтахэщ гупышхуэ, республикэм и президент Хаджимбэ Рауль я пашэу. Сложно передать те чувства, которые мы испытывали. Зауэр къыщежьа ипэ махуэм къурш щхьэдэхыпӏэхэм къыщызэпрыкӏхэурэ ди лъэпкъым зыкъытщӏагъэкъуат Ищхъэрэ Кавказым щыщ ди къуэшхэм. Сэ си фӏэщ мэхъу, зэманыр кӏуэ пэтми ахэм зэрахьа лӏыхъужьыгъэр цӏыхухэм зэращымыгъупщэнур, мамырыгъэр зыхуахъума щӏэблэм ахэм пщӏэ нэс хуащӏурэ къызэрекӏуэкӏынур. Сэ нобэ захуэзгъэзэну сыхуейщ Къэрэшей-Шэрджэсым ис лъэпкъхэми, Ищхъэрэ Кавказым щыпсэухэми мамырыгъэрэ насыпрэ яӏэну. Зэхуэсым къекӏуэлӏахэм захуигъэзащ Къэрэшей-Шэрджэсым щыщу Абхъазым щызэуахэм я зэгухьэныгъэм и пашэ Дзыгъуэ Заур. Абы зэрыжиӏамкӏэ, а зэманым щӏалэ куэдым я пщэрылъу къалъытат абхъаз лъэпкъым зыщӏэгъэкъуэныр. Дэри кууэ дыхэтащ Абхъаз къэралым и щхьэхуитыныгъэр щагъэувым, къыхигъэщащ абы. Черкесск щаухуа фэеплъ сыным тратхащ Къэрэшей-Шэрджэсым щыщу а зауэм зи щхьэр хэзылъхьа нэрыбгэ пщыкӏущым я цӏэр. Къызэхуэсахэр ахэм дакъикъэкӏэ яхуэщыгъуахэщ, удз гъэгъахэри сыным тралъхьащ. Кушпэ Маринэ, Каракетовэ Мадинэ, Бастанов Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. ФСБ къулыкъум щылажьэхэм я нэхъыбэм я цӏэр зыщӏыпӏи къыхамыгъэщурэ я гъащӏэр ирахьэкӏ. Апхуэдэу дунейм тетащ Албэрдыкъуэ къуажэм къыщалъхуа Къардэн Фуади. Ар здыщеджа курыт еджапӏэм деж фэеплъ пхъэмбгъу къыщызэӏуахащ. Абы щыӏащ ди тезых гупри. И ныбжьыр илъэс 92 хъуным мазэ бжыгъэ нэхъ имыӏэжу, нэгъабэ дунейм ехыжа Къардэн Фуӏэд гулъытэ хуэфащэ хуащӏащ къыздыщалъхуа, здыщеджа Албэрдыкъуэ къуажэм. Адыгэ лъэпкъыр зыгъэбжьыфӏэ цӏыху цӏэрыӏуэ куэд къыздыщӏэкӏа курыт еджапӏэм и бжэӏупэм къызэхуэсат Черкесскрэ Хьэбэз район администрацэмрэ я лӏыкӏуэхэр, къуажэдэсхэр, Къардэн Фуӏэд и ӏыхьлыхэмрэ абы къыдэлэжьахэмрэ. С Фуадом Евгеровичем мне посчастливилось, я могу сказать, служить вместе, естественно, под его руководством. Сэ си насып къихьащ Къардэн Фуӏэд сыдэлэжьэну. Ар ди ныбжьэгъу нэхъыжьым хуэдэу сыт щыгъуи дяпэ итащ, зыхуэдгъазэмэ чэнджэщ тэрэз къыдиту, зыкъытщӏигъакъуэу. Нобэ сэ сцӏыхум и нэхъыбэр зи фӏыщӏэр Абубэчыр и къуэ Фуӏэдщ. Дэ къулыкъу здэтщӏэм хабзэкъым ди лэжьыгъэм дытепсэлъыхьу, ауэ езым къыхимыгъэщами псоми фӏыуэ тщӏэт ар Афганистаным зауэ щекӏуэкӏым а къэралыр зэфӏэгъэувэнымкӏэ чэнджэщэгъуу зэрагъэкӏуатэр. Дэ абы хуабжьу пщӏэ хуэтщӏт, нэхъыбэ жысӏэнщи, зедгъэщхьми ди жагъуэтэкъым, сыт щхьэ жыпӏэмэ и къулыкъу щӏэкӏэмкӏэ абы пщӏэ лъагэ къилэжьат. Къардэн Фуӏэд илъэс бжыгъэкӏэ щылэжьащ къэралым и шынагъуэншагъэр хъумэнымкӏэ къулыкъум и Ставрополь хэгъэгум и къудамэм, абдеж ӏэнатӏэ куэди къыхуагъэфэщащ, контрразведкэм и курыкупсэм хэту илъэс куэдкӏи ирихьэкӏащ. Иужьым а къулыкъум и Къэрэшей-Шэрджэс къудамэм и унафэщӏым и къуэдзэу къагъакӏуэри Черкесск дэсащ. Полковник цӏэр иӏэу пенсым тӏысыжащ. Фуӏэд и лэжьыгъэр бгъэнаӏуэ мыхъуами, абы ехъулӏэныгъэу иӏар нэрылъагъуу къэнащ унагъуэм ирипагэу зэрахьэ кителым дамыгъэу хэлъымрэ щӏыхь тхылъу абы а зэманым къыхуагъэфэщахэмрэ. Хуабжьу жыджэру хэтащ Къардэн Фуӏэд Черкесск къалэм щрагъэкӏуэкӏ лэжьыгъэхэми, абы щхьэкӏэ къыхуагъэфэщат Черкесск и щӏыхьылӏ цӏэри. Апхуэдэу цӏыху щыпкъэу дунейм тета я лъэпкъэгъум и цӏэр щӏэблэм яцӏыхун папщӏэ фэеплъ пхъэбгъу къызэӏухыным яужь итахэм ящыщ зыщ Пӏэф Фуӏэди. Сыщылажьэм еджахэмикӏ, иужькӏэ еджахэмикӏ къахэщащ икӏи нэхъыбэ ищӏащ ди къэралыр хъумэным. гъэбжьыфӏэным, и щӏыхьыр къэӏэтыным щхьэкӏэ Къардэн Фуӏэд Аубэчыр и къуэр. Егъэджакӏуэ нэхъыжьхэм зэрацӏыхумкӏэ, абы и адэр районной милицэм начальникым и дэӏэпыкъуэгъуу щытати, нэмыцэ зэрыпхъуакӏуэхэр къыщыкӏуам щыгъуэ, бзэгу яхьри, бзэгукӏэ яубыдри Черкесск деж щаукӏауэ щытащ. Щӏэх адэншэу къэна унагъуэм я ӏыхьлыхэм зыщӏагъакъуэурэ сабийхэр гъуэгу трагъэхьащ. Къардэнхэ я къуэ нэхъыжь Фуӏэд и адэм и лъэужьыр игъэнэхуу ирикӏуащ. Фуӏэд си гум къызэринар ара цӏыху щыпкъэу, жиӏа псалъэр игъэзэкӏэжу, цӏыхум зэрадэӏэпыкъуфкӏэ ядэӏэпыкъуу, цӏыху гъэсэнымрэ хабзэм хуэлэжьэнымрэ и гъащӏэр ихьыхукӏэ ара зэрыпсэуар. Сэ си щхьэ акъыл къызэрихьэрэ Фуӏэд соцӏыхур. Зэшыпхъуитӏым дыкъалъхуа. Нобэ си зэманыр икӏа, сезэша апхуэдэ хэтакъым. Жэщи махуи лэжьа и ныбжьэгъухэм, къыдэлэжьэгъухэм дыщызэпсалъэкӏэ къызджаӏэрат. Дэ сыхьэтыр бгъу пщым докӏуэж, мыр нэху щыхуи мэлажьэ жаӏэт. Апхуэдэу хуабжьу лэжьакӏуэшхуэу и гъащӏэр ихьа. Хьэгъундыкъуей къуажэр иригушхуэну Апхуэдэ гъащӏэ къипсэуар. Хуабжьу еджагъэшхуэу щыта институт, школ, езым и ӏэнатӏэм хуэгъэпса еджагъэхэм пэмыкӏыу хьэрыпыбзэми хицӏыхукӏт, хьэрып къэралхэм якӏэлъыплъу апхуэдэ ӏуэхухэри зэрихьа, контрразведкэми лэжьа. Къэралым и шынагъуэншагъэр ихъумэу, къулыкъу ищӏэу зи гъащӏэ езыхьэкӏа ФСБ-м и щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, полковник Къардэн Фуӏэд и цӏэр къуажэм къыщыхъу щӏэблэм иджы ящӏэнущ. Абы и лъэужьым ирикӏуэн мурад яӏэу къэралым пэжу хуэлэжьэнхэри абы къахэкӏынкӏи хъунщ. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Псыр псэхэлъхьэжщ, жаӏэ. Псыншэу щӏылъэм гъащӏэ зэрыщымыӏэнури гурыӏуэгъуэщ. Атӏэ а псым и къабзагъэм, цӏыхухэм зэраӏэрыхьэм, къызэрагъэсэбэп щӏыкӏэхэм дыщыкӏэлъоплъ Хьэбэз водхозым и деж. Хьэбэз районым ис цӏыхухэм псы шэщӏауэ яӏэрыхьэн щыщӏадза зэманым бгъэзэжмэ, абы и къалэну арат кубометр щибгъу сыхьэтым къриубыдэу къыдихуну. Нобэ абы и лъэщагъыр хигъэхъуащ процент пщыкӏухкӏэ. Икӏи псы куб 7000-м къыщыщӏидзэри, зы жэщ-махуэм къриубыдэу ар 1500-м зэрынэхьэс хъуащ. Псыр къабзэу, зэрытыпхъэ мардэхэм тету цӏыхухэм яӏэрыгъэхьэным хуолажьэ гуп лъэрыхь. Ахэр нобэ нэрыбгищэрэ ныкъуэрэм щӏегъухэр. Цӏыхур щытхьэусыхэ къохъур, псыр фӏей къабзэкъым жаӏэу. Ар зэпхар абы щӏэлъ бжьамий псы зэрыкӏуэхэр жьы хъуахэщ жира. Илъэс тӏощӏитӏ, тӏощӏитӏрэ пщӏырэм нэса зэрыщӏэлъхэри, абы итӏысхьауэ ятӏэ, пшахъуэ ярылъхэщи, мис абы псыр къегъэфӏеиж. Псыр бжьамийкӏэ къраш Аксаутскэ псыхъумапӏэм. Пэмылъэщыхъу зэманхэм деж абы и гуэдзэ мэхъу инджыджыпсри. Ауэ сыту пӏэрэ а псыр зэхуэдэ лъэщагъ иӏэу псоми щӏанэмыӏэсыр? Зыкӏэ псыр цӏыкӏу мэхъури, а къызыдэлъэдэн хуей бжьамийм тыншу къемыкӏуэлӏэжу мэхъу. Абы илъэс къэс дауэрэ загъэхьэзырми, зыгуэрэ мэхъу, е мэщт, е псыр уже бжьыхьэ кӏасэ хъуауэ къиуэ щыӏуихыж щыӏэ, сэ сщӏэрэ. Гъэмахуэращи, псыр тэрэзу къабзэ мыхъуауэ прививать дымыхъуну пӏэрэ къэбзэн жытӏэу апхуэдэурэ ди псэкӏэ гугъу дехьурэ жыхуаӏэм хуэдэурэ екӏуэкӏа. Атӏанэ уэшхыр зэпоури, Псыр уже яхурикъужкъым. Псыр ӏейуэ ӏисраф ящӏ цӏыхум. Я плиткэхэм тракӏэ, я навесхэм и щхьэхэр псы тракӏэурэ ягъэупщӏыӏу. Ар природэм къыпхуигъэгъунукъым жыхуиӏэм хуэдэ, абы нэхъ мы ди псы Алыхьым къыдита жыхуиӏэм хуэдэу ди псыфӏым апхуэдэу уриджэгуну. Ар, ну, уегупсысмэ, уигу щӏогъу даже псыр апхуэдизу хьэ уриджэгун хуей жэуэ. А мис а разрешительнэ документацэхэр зэрамыӏэм щхьэкӏэ, Мардэ зытетын хуейхэм теткъым. Иныкъуэм е нэхъ кууэ щӏэлъ, иныкъуэм е нэхъ чэнжу щӏэлъщи, апхуэдэу мобы я дей куэду къыщижкӏэ, мыдрейхэм яйм нэсыжкъым. Псыр нобэ Хьэбэз районым щыпсэухэм яӏэрохьэр пэгунищэм сом пщыкӏуплӏ техуэу. Ар ди хэгъуэгум уасэ щыӏэхэм я нэхъ мащӏэ дыдэрщ. Республикэм и куей зэхуэмыдэхэм псы уасэр сом тӏощӏрэ тхум зэрынохьэс. Ауэ щытми, а зыӏэрыхьэм и процент пщӏищым илъэс бжыгъэкӏэ псы уасэр щамыти къыхокӏ. Ауэ дэху щымыӏэу зытхэми, псыуэ къагъэсэбэпам техуэракъым ятыр, атӏэ къэралым зэриубзыхуауэ зы нэрыбгэм жэщ-махуэм псы литр щитӏ къытехуэм и уасэрщ. Водомер, счетчик и цӏэри ар трагъэувэн хуейуэ щытщи, ар трагъэувэмэ, абдей уже псы уасэ зымытхэр, ар тезымыгъэувахэм я псыхэр къэдгъэувыӏэнущ, псы ядмыту. Зэрыхъумкӏэ, псоми трагъэувэн хуейуэ? Псоми, Хьэбэз районми, нэгъуэщӏ районми зэрыкъэралу водомерыр трагъэувэн хуейуэ обязательнэу щытщ. Хьэбэз водхозым и унафэщӏ, Урысейм и зыхуэфащэ мелиоратор Шыдакъ Тарзан къыхегъэщ, ноби куэдщ зэлэжьыпхъэхэр, псом хуэмыдэу ахэр епхащ псы къызэрыкӏуэ бжьамийхэм, илъэс щэ ныкъуэм щӏигъуащ атӏэ ахэр щӏы щӏагъым зэрыщӏалъхьэрэ, и хъуэжыгъуэ зэманри куэд щӏащ зэрыблэкӏрэ. Глобальная проблема. Сыт хуэдэ лэжьыгъэ упэрымытами, ипэкӏэ уплъэн хуейщи, районым ис цӏыхухэм нэгъэсауэ, зэманым декӏуу псы яӏэрыхьэным папщӏэ сыт тщӏэн жаӏэу къыщызэупщӏым, сэ къыхэслъхьащ водозабор щхьэхуэ гъэувын зэрыхуейр. Ар къыздащтащ Арэшыгъуэ Раулрэ Къэзанокъуэ Изуанрэ. Мис ар тхузэфӏэкӏмэ, ди ӏуэхур хуабжьу ефӏэкӏуэнут. Ар убзыхуа хъумэ, псы зэфэну къудейракъым цӏыхум къыӏэрыхьэныр, атӏэ техническэ лъэныкъуэкӏи хэти шэщӏауэ къигъэсэбэпыфынущ. Бжыгъэкӏэ къапщтэмэ, цӏыхум зы жэщ-махуэм техуэ литр щитӏыр щихым нэбгъэсыфынущ. Бжьамийхэм урипсалъэмэ, абы и хъуэжыным ихьынущ миллиард бжыгъэ, икӏи къэрал программэ убзыхуам ухэмыхуэу зэфӏэха хъуну ӏуэхукъым. Ауэ нобэкӏэ дэтхэнэ зы цӏыхуми сыт щыгъуи игу илъын хуейщ щӏыуэпсым и псэу къэув псым хуэсакъын, хъумэн зэрыхуейр. Ещэр Муминат, Ещэр Алибек, Ащыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Щӏэныгъэм, культурэм, спортым телажьэхэм къэралым къахуиутӏыпщ улахуэхэмрэ дэӏэпыкъуныгъэхэмрэ зэрымащӏэм къыхэкӏыу щӏэгъэкъуэныгъэ сыт щыгъуэкӏи хуэныкъуэщ. Икӏи ахэр щогуфӏыкӏ дэнэкӏи къикӏ дэӏэпыкъуныгъэми. Ди хэгъуэгум и мызакъуэу Хьэбэз гипсыщӏ заводми, абы и генеральнэ директор Аргун Олег и цӏэри къэралым и щӏыпӏэ куэдым къыщацӏыху цӏэхэщ. Гупыкӏ зиӏэм и цӏэр сыт щыгъуи цӏыхубэм и жьэм жьэдэкӏкъым. Али-Бэрдыкъуэ дэт етӏуанэ курыт еджапӏэми абы и фӏыщӏэ зынэсхэм ящыщщ. Спортзалыр фӏы дыдэу делэжьыжа, тӏэкӏуи дгъэгува, сыту жыпӏэмэ дызэрыдэкӏуеин езыр лъагэщ блынхэри. Абы щхьэкӏэ Аргун Олег гипс заводым къыщӏигъэкӏ пкъыгъуэхэр къызэрыдитым пэмыщӏу, уеблэмэ абы дызэрыдэкӏуеин, дызэрелэжьын ӏэмэпсымэхэри къыдитри, игъуэу нэдгъэса спортзалым и ӏуэхурикӏ. Мы жылэм и къэфакӏуэ ныбжьыщӏэ ансамблым и хэтхэм я цӏэр жыжьэ нэса артист цӏыкӏухэщ. Къэфэкӏэ щӏагъуэ яӏэщ, программэ лъэщыр абы щӏыгъужщи, я нэхъ артистышхуэхэм хуэдэу я закъуэу концерт ятыф, апщыгъуэми утыкум къытелыдыкӏыу. А фӏыщӏэр псомкӏи ансамблым и унафэщӏ Лӏымахуэ Алик ирехьэлӏэ, мы ансамблым и адэу къилъытэ Аргун Олег. Сэ езым къызжиӏауэ щыта, Алик, мыхэр коллектив хьэлэмэт хыфӏумыдзэ, гугъу узэрехьри соцӏыху, жиӏауэ, сэри зэрыхъукӏэ зыкъыпщӏэзгъэкъуэн, умыутӏыпщ мыхэр, жери. Псори зи фӏыщӏэр Олег, псори. Джыри дыщогугъ Алыхьым жиӏэмэ, Алыхьым хузэфӏэгъэкӏын куэд кърит. Жылагъуэ гъащӏэм жыджэру Аргун Олег зэрыхэтым и щыхьэтщ махуэ бжыгъэ гуэрхэмкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ я щхьэкӏэ къэзыцӏыхуа тхыдэдж гупым къабгъэдэкӏыу фӏыщӏэ псалъэхэмрэ саугъэтхэмрэ Къэбэрдей-Балъкъэрым къикӏыу къызэрыхурагъэхьыжар. Сэлами къыуахыжа и мис мыр си пщэрылъу, уэ уэстыжыну си пщэрылъу апхуэдэу сыкъэкӏуэжа. Ауэ къызэрымыкӏуэу дагъэхьэщӏа Руслан, Къундет Русланрэ сэрэ Тхьэр арэзы къахухъу. Тхьэм уигъэпсэу. Сэлам сэри схуехыж. Сэлам Тхьэм кӏыхьикӏ. Дэ ар уэ зесхьэну апхуэдэкӏэ укъызогъэгугъэ. Тхьэм. Зэгуэрым фӏы зыщӏэу есар а гъуэгум къыпхутешыжынукъым. Сентябрым и пэ махуэм еджапӏэхэм сабийм я пащхьэ гъуэгу махуэ псалъэ щыжызыӏэу еса Аргун Олег и адэ Аргун Пӏатӏи ещхьу и лъэпкъэгъу цӏыкӏухэм хуохъуапсэ щӏэныгъэ лъагэкӏэ. Абы папщӏэ езым игъэувауэ иӏэщ стипендие хэха сом мин бжыгъэ хъууэ, ар ярет химием хуеджэну къыхэзых студентхэм. Мис иджыри ар яӏущӏэнущ и нэӏэ дахэ щӏэт еджапӏэхэм я еджакӏуи егъэджакӏуи. Сыт щыгъуи хуэдэу гуфӏэгъуэр и нэгум кърихыу яжриӏэнущ еджар гъащӏэм лъэ быдэкӏэ гъуэгу захуэ тету зэрырикӏуэнур. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ислъэмей къэрал академическэ ансамблым махуэ гуэрхэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, концерт ин щитащ Черкесск деж. Сыт хуэдэ хэгъуэгу емыблэгъами, щӏэнхабзэ гъащӏэм и къэхъукъащӏэ гъэщӏэгъуэн мэхъу мы ансамбль цӏэрыӏуэм и зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэр. А хабзэм мы зэми текӏакъым. Пасэрей адыгэ уэрэдымрэ пшыналъэмрэ фӏыуэ зылъагъухэмкӏэ зэӏущӏэныгъэ гуимыхуж мэхъу дуней псом щыцӏэрыӏуэ мы творческэ гуп гъэщӏэгъуэныщэм и концертхэм екӏуалӏэхэмкӏэ. Къэрэщэе-Щэрджэсым тикъошхэм яди тыкъемыблэгъэн тлъэкӏыгъэп, илъэс 92 зэрэхъурэм пае ти коллектив тикуп юбилейный тур Темыр Кавказым, Краснодар краим, Ростов областым къыщытыгъ. Джы мыщ ичэзыоу непэ тикъеблэгъагъ, тигуапэу тикъеблэгъагъ тикъошхэм адэжь. Зэрякӏасэу тизрительхэм агу рихьырэ программэм щыщ орэдхэри къэтӏотых. Ащ нэмыкӏэу зыцкъэкӏи зэхамыхыгъэу орэдкӏэхэр Нэхэе Аслъан ытхыгъэхэу ныбжьыкӏэмэ апай афэдэ орэдхэри хэтых. Сызенэгуемджэ зыгъэчэфынхи, езгъэгупшысэнхи, адыгэ орэдыжъхи, адыгэ къэшъожъхи, орэдыкӏи зэфэшъхьафэу шъхьадж ыгу рихьырэм елъытыгъэу типрограммэ непэ хилъэгъон ылъэкӏынэу сенэгуе. Концертым и пэ къихуэу ттха гупым и солисткэ нэхъыщхьэм и псалъэми тынш дыдэу къыхощ, къеплъым ягу нэсын папщӏэ артистхэри, ансамблым и унафэщӏ Нэхей Аслъэни я лъэкӏыныгъэхэм хагъэхъуэным елэжьыну махуэ къэс зэфӏах ӏуэхуу зэрыщытыр. Непэ иуцупӏэу, непэ иегъэжьапӏэу, илъэс 92 хъугъэу, пшъэшъэ ныбжьыкӏэ фэдэу е кӏэлэ ныбжьыкӏэ фэдэу, ишӏупӏэр зэкӏэ ыпэ илъэу сыщэгугъы тиколлектив. Тхьэ селъэӏу джащтэу хъунэу, нахь чыжьэу тыдэкӏоенэу сыфай. Адыгэ уэрэдымрэ къафэмрэ я дуней телъыджащэм ухуэзышэ мы концертыр зэрекӏуэкӏ сыхьэт бжыгъэр еплъахэм дакъикъэу блэлъэтауэ къащыхъуащ. Сэ жысӏэнур ара зэрыдилъэпкъэгъухэр, жаӏэр къызэрыдгурыӏуэр, макъамэр хуабжьу къызэрытхыхьэр, дызэрыбжьыфӏэр. Дауэ екӏуэкӏа жыпӏэмэ, хуабжьу абы пщӏэшхуэ яӏэщ. Нобэ къыщыщӏадзауэ абы пасэрей уэрэдыжьхэр жаӏэкъым. Уэрэдыр куэду яӏэщ. Жаӏэм пщӏэ иӏэщ, мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Тхьэм игъэпсэухэ мис хуэдэу ди гум жьы дагъэкӏа, ди нэгу зыдагъэужьащи, апхуэдэ гъуазджэ зезыхьэ мис хуэдэ къэфакӏуэ уэрэджыӏакӏуэхэр Тхьэм куэдэ дригъэӏэ ара. Ислъэмейм и концертыщӏэр хэтынущ дяпэкӏэ ди эфирым и икӏыгъуэхэм ящыщ зыхэм. Къардэн Заремэ, Даур Фатимэ, Сидакъ Иринэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Ещар Алибэч, Казаблиев Сэлихь сымэ Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ тыгъэр и кӏэм нэсащ, езыгъэкӏуэкӏар Брат Муратщ. Фӏыкӏэ Тхьэм фригъэфӏакӏуэ.